Arkiman, lukuman, arki frow, luku frow, Sranan san e psa de ini foroisi, ini gadri, ini achtertuin winsi, ini café winsi pe yu de. Wi e kari kon arki den prenspari tori, want altijd prenspari nyunsu de fu yu kan sabi, want un disi na eye opener. Wi e meki sma sabi san e psa. Wi e taki a sani leki fa den sani de, want un no e lembo, un lisero no de nanga komedi dati. Èn mi e bigin bari odi. Tide wi e bigin nanga den man fu dorosei, a diaspora, sobu so, Tatania, Tatakondre, den sma dape, wi e bari ala den fotofoto, wi e bari den Srananman dape, wi e bari den odi, dan wi e dongo go na Amerkan, New York, Miami, Orlando, ala den presi dape, wi e bari den odi, wi e kari den wan switi kon na ini, dan un saka go na Canada. Ya, ala den sma dape. Meneer Masra Kreko, wi e bari wan spesrutu odi tide. Èn dan so wi e lontu lontu, dan un kon doro baka na mama Sranan Bromki Dyari. Ma leki fa un e si, mi sidon nanga wan confrater dya fu mi. Masra Cedric, kon na ini. Ya, mi de, mi de, èn mi kon fu bari ala den man ini Sranan san e volg san e psa, want Sranan san e psa. Dus mi e bari ala den sma ini Sranan. Den man ini a Garimpo, den man a 106, den man a Kriki 9, den man te ini a Bakaloto, Monipool, Ligapool, den man fu mi dape a Ston Tapu, Albina, a lontu, te kon miti ala den bus, pick-up truck èn taxichauffeur, den hosselman, den kleine en grote ondernemers. Fa yu go, èn unsrefi e volg Sranan san e psa. So, we dati te un yere fu a fasi fa a tori e lolo tide na a dei, dan na lei na tapu lei e waka. Bedrigi nanga laster, ala den sani disi na den man disi feni den vest uit. Yu sabi tok. Dan yu e ferstan, arkiman, lukuman, taki te sma ben feni taki den mus sani, den wan, yu sabi te yu sidon a seisei, dan yu si a plei e plei, dan yu e wani plei tu tok, brada. Ei, noiti yu no si wan barka vent nanga wan Madrid vent te den man e bari no. Skopu a bal di yongu. Yu o sweri tak' den man na hoofdklasse spelers. So, dan so den man e denki ook tu, dan poti en go ini a plei, dan yu o si san o psa. So, kande a no lon wan minuut afu a don. So, dan un yere fa a ben e rigeri fu feni plei. Un no man nanga den prijsverhoging. Un no man nanga verhoging fu stroom. Un no man nanga verhoging fu brede-prijs. Un no man nanga den onderdelen. Heri dei wi e luku a meter fu a brandstof. A no kan. Ala sani mus drai go baka. Wi e feti gi den pikin. Wi e feti gi den portisma. Èn daarom meki wi e kari alamala kon na strati. Waar is meneer Hooghart? Waar is meneer Hooghart? Amande. Na wan volksgevecht. Na wan volksprotest tegen a wanbeleid fu a regering disi. Dus un luku bun. We gaan voor nog vijf. Iya. Dan baka dati a man wani tron spits. Baka dati a go ini a plei. Ma dati yu lon kon ini a spits, ala den sani di yu ben si di yu ben de tapu a tribune. Iya. Dan now di yu doro, dan yu bo bari tak' fa a bal ben mus skopu kon miti, fa now di a bal de na yu, dan yu feni tak' a bal no e lolo bun. Dan a bal eksi. Dan plotseling a veld no gelijk. Ma dan tra man ben plei na continu, yu ben bari skopu a bal, efu a ben de mi, mi ben lai a bal kba. Iya. De beste stuurlui staan aan wal. Èn dan kon un taki a tori. Want ini a filmpje net un si a sani. Èn omeni sma luku a sani omeni leisi pe. Toen a ben go om wan kostenverhogende maatregel. Iya. Wan pikin maatregel di a nieuw frontregering ben teki toen. Iya. Un ben man de zeker tak' a moni ini a economie no ben bruya. Nee. Want now yu e yere man e ya, Surinamers willen geen belasting betalen. Surinamers willen niet, mi wani a kondre go vooruit. Waar is het begonnen? Omdat di a beweging ben de gaande ini a ten 2005, 2008, di internationaal werkelijk wan crisis ben de. Dan eigenlijk mi feni tak' efu yu sabi tak' internationale omstandigheden ben de toen der tijd, dan yu leki wan bigi trekker, Bouta, ben sori a volk tak' people, wi sma nanga fene a no mati, wi sma nanga Nieuw Front a no mati. Mama Sranaman. Mama Sranaman. Iya. Kon un bondru, dan un pai a government take. Iya. Nee, ma toen der tijd a man no ben si en so tok. Toen a sani no kan. Heri dei den sma e luku den meter. Iya. Ma tra man, ma yu no seri oto tok? Mi? Nee, mi no seri. Oké, oké. Nee, want mi yere tra man o bigin seri den oto. Tra man o bigin seri. Wi man yere dya, arkiman, lukuman, leki fa brada Cedric taki a sani, arki frow, luku frow, nana san a sa bai yu. Un arki, un ferstan bun taki na soso lei e lei ini a kondre disi. Nownow a kondre disi na streilei. Yu sabi nanga a tori dati, a lei san den man e lei. Yu sabi tok. Dan un arki a tori fu Nelis. Fa a e lei a lei. Nelis, Nelis. Nelis, Nelis, yu lei mofo man. Nelis, yu no e firi, dati no kan. Nanga den lady yu e ferteri. Wan dei yu o kisi mankeri. Nelis, betre tapu dan. Mi e warskow yu, Nelis, Nelis, Nelis. Taigi mi fa yu e si en. Yu e waka e pori, bun sma pikin den nen. Efu na bun yu no man fu du, yu no mus du ogri. Nelis, betre tapu dan. Mi e warskow yu, Nelis. Ya, dus dan wi e si taki den man disi, èn a man di den man e kari Hufi van der Leen, yu sabi a man dati, no? A len len libi, èn meki den man tron didibri, dan man a wan lein demon. Wan frow ben taki en moi, na wan lein demon. Ya, wan takru sani. Na wan ogri de na a man tapu. Want dan man e wringi ensrefi ini ala sortu boktu fu kan kisi gelijk ini den sani. Yu e ferstan, yu sabi, èn dati di masra Gersi no ben wani werk mee. Yu sabi a tori toch? Ya, ya, un sabi a tori. Masra Gersi no wani werk mee, dan den man ya dya. Luku, want a sani, a verklaring, hè, want kijk, dati na a sani, want laatst mi yere omeni sma e taki a tori, te nanga meneer August Boldewijn srefi taki, eigenlijk zou hij de eer aan zichzelf moeten houden. Kon taki en netjes, bigisma bo taki, eigenlijk yu mus firi taki yu furu tumsi. Yu furu tumsi. Yu mus hari a dan. Yu mus hari a dan. En is bijna yu no meki sma yagi. Nee, yu srefi mus gwe. Dus dati wani taki de hand in eigen boezem steken. En yu feni taki yu fout. Want yu sabi san mi luku fu a heerschap disi. Want a so mi e kari en. A heerschap disi nooit fout. Altijd na trawan fout. En mi e go terug na vorig programma. A AMC debacle. A soap dati. Du fu ati-oso sani. A man feni wan zondebok. Yu e ferstan toch? Wan tra sani psa, Rusland, di ben de minister finansi. A man feni wan zondebok dape. Eeuwig na wan tra sma. Nooit a en. It wasn't me. Ei, frede fu sori a tapu ensrefi. It wasn't nooit na a man. Ala tra sani pori a plei, boiti a man. Boiti a man. En san mi feni so opvallend tu, dat te den tra deskundige. Want a gerlijk volgens mi Sranan abi wan econoom nomo. Na wan nomo. Wan econoom, ala den tra man na ezel nomo. En wan na econoom. No, ete wan e begrijp econoom. En werkelijk tu de. Tu de. Ja, dat na devaluatie. Er komt geen devaluatie. Ja, toch, na man dati. Dat na werkelijk tu econoom sani. Omdat te den deskundige ini a sector broko broko a sani kon, san den ben du kba in 2014. Di FES ben bari. En te yere Ramotar singi e taki, yu e denki na wan man, na 160 man di ini a organisatie. We no, dus den man poti dede kon na wan toch. 160 bradi ede e miti kon na wan. A no man di waka kmoto skoro. Na man di stuka fasi. Of man di psa fesi a skoro. Zuiver. A no den man dati, na man di de ter zake deskundig. Dan mi feni, en a Sranan volk ook tu, hè. Yu mus leri a sani. Te yu o oordeel wan man, no go luku leki, yu yere san den man taki fu Gambo. Ya, Gambo ben skopu so. Nee, nee, yu mus oordeel fa Gambo e du en wroko. En dati na a sani san un mus leri ini a kondre disi. Omdat te den financieel deskundige kon nanga den feiten. Den nanga feiten, den man no kon nanga a gersi tori, yere. Den man kon nanga feiten fu sori yu dati, luku, efu yu tan go a route disi doro, yu sabi fa mi e si a sani. Leki wan monteur. Yu kan kon nanga wan wagi, dan a wagi abi sportvelg. A wagi moi, a e brenki. Ma wan echte monteur, a man e tnapu, dan a man yere taki, ei, den lager fu a wagi fu Gambo e naki, yongu. A man yere, yere. A man no e si den sportvelg. Ma de meeste sma e luku den sportvelg. A wagi moi. Wakti. Ma a econoom e arki fa a masini e drai. En den man bari a man o langa kba taki a masini no e drai bun. Wi e yere taki a e mankeri smerolie. Wakti, mi e kon. Dus in feite na leki san wi e taki, yu no e lobi persoon, yu e lobi a systeem. Yu e lobi a systeem. Dati na a tori. Ma efu a systeem no e wroko bun, den mus taki en taki a no e wroko. Den mus taki a no e wroko bun. Dati na san now den man wani beoordeel, den man san e taki, den man wani kill the messenger zonder fu read the message. Nee, den man no e leisi a boskopu. Den man no e leisi a boskopu. Den man wani fala a boskopu aan. Nee, want a man o pori sani. A man o pori sani, want Jim Busai, sowan ter zake deskundige. Meneer Ramautarsing, sowan deskundige. Anthony, yere, even, even. Bijna mi taki gewoon Anthony. Professor Anthony. A no gewoon baka oso. Professor Anthony Aram srefi meki ala den berekening gi den man taki yu o kon ini problem efu yu go so doro. Dan mi feni, in plaats fu yu leki fractieleider go in tapu a inhoud, dan yu o kon beschuldig den man, den man de bezig nanga politiek. Maar politiek is toch belangenbehartiging. Ma politiek, yere dya, arkiman, lukuman, na san a sabi yu. Politiek na wan democratisch middel fu yu kan bepaal sortu richting yu kondre e go. Iya toch? Dati na herbestel. A no wan tra sani. A no wan modeclub. Nee. A no wan buket. Nee. Na wan belang yu e behartig. Dus efu yu abi wan belang behartig, na politiek mus behartiging. Èn te yu pramisi den sma wan sociaal akkoord, pe yu o sorgu gi wan bepaald balans, yu o sorgu gi wan bepaalde productie, dan nownow di a sani kon tron wan lenlen libi continu, dan jammer dan yu no man behartig a belang. Èn dan suma e hori en gi yu, dan yu e yagi a man. Leki fa den man yagi Gersi. Yu ferstan? Want dan yu e ferstan dan ala sei a man e waka teki a moni. A man e go na den parastatale instelling. A man e drei den. Yu si san psa a SLM toch? Wringen uit helemaal. Den man e kwinsi. Drai. Drai, kwinsi. Want yu si san a man ben taki a financiën, a man taki ik druk het door een strot. Ya, san a man. Maar yu kisi wan enig beeld ba suma o de a nyun governor. Den man no aksi yu fu tron governor, no? Mi, den man sabi tak' mi no werk mee toch. Èn mi no sabi noti. Yu no wani lever yu bijdrage, yu. No, mi no man. Yu no lobi a kondre, yu. Mi lobi a kondre. Ma yu yere kba suma den man o poti. Mi yere, mi yere kba. Yere dya, mi o aksi yu wan sani, piki mi. Yu e ferstan Engels toch? Mi yepi misrefi. Te den man taki yu na wan trick master. To trick, to turn tricks. Wakti, kon luku yere. Mi ben kisi Jones, Mr. en Mrs. Jones, mi ben kisi toch. Ya. Volgens mi, na dati na to trick. Wakti, na kisi. Kisi sma. Kisi sma. Kisi sma. Van trick. Oh, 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 no, yu e kon. Ya, na triki toch, mi granpa bo taki. A padi tyari triki. A tyari fromu. Nee, maar wacht even. Sortu kondre a man teki moto? A wan tata. Dus wakti, dus even. Meneer Gambo, check, luku, no taki sani zomaar. Yu na heri, nee, check, yu de zeker. 100%. Want lasi den man taki na dekolonisatie tegen rekolonisatie. Iya. Dus a man no abi a Sranan buku. Nee. Maar fa a man, dus den man o teki wan man fu buitenland uit a kolonie. Witte jongen in korte broek. Fu kon drai a kukru fu yu. Fu kon drai mi kukru, a mama kukru. Fu kon seti a staatshuishouding. Dekolonisatie. Dan den man e bari fa den man no wani yere noti fu den man. Disi nanga dati. Kon aksi fu de zekerheid. No wan tra Srananman no bo man du a wroko. A man si kaba tu baa. So net yu e taki wan sani taki na 160 economie a man e poti den ede kaawan. Dus man de. Nee, maar dan stellig a gevoel, a superieur gevoel, tak' a wetiman moro bun, meki toch den e kisi. Nee, a no dati. Dati sani en dan. Yere dya, yu sabi a sani di den man e kari sukrubo. Na pikin ten te yu e predi a. O, dan yu e sutu wan pikin sani go ini a olo fu hari a sukrubo kon. Dan yu sabi a e boktu toch. Dus het heeft geen rechte rug. Dan ga je na broko baka, dan e klari. Brokeback Mountain, afgelopen. Kba. Dus dati den, a sowan sani den man abi fanowdu. Dus no wan fu den 160 man san yu e taki no e kon ini Amerika. No, omdat den man dati no bo waka go èn kon baka leki broko bakaman. Nee. Want efu yu go a broko baka, yu kon baka, yu a wan broko bakaman. Iya toch. Dus dan yu e begrijp taki, dus dan den man e teki, ma a tori ala fasi den man e suku en, ma fa a waka nanga rij- en voertuigenbelasting? Boi, mi na. Want na montori wi e taki nownow. Wakti, wakti. Mi aksi net, yu no seri waki Gambo. Nee. Ma yu pai a rij- en voertuigenbelasting? Mi pai, ya. Yu pai? Mi pai, ya. Ma informatie fa yu pai? Mi no kan seti. Yere dyaso, ma mi no kan seti en tot anarchie. Dadelijk yu o yere. Yu si fa mi nanga yu sidon dya. Ya, ma, dan efu den man pina pina yere tak' Gambo no pai. Ma mi no de eens, yere, mi no de eens. Fa a waka, taigi mi. Arki, arki, luku no. Oké, yu pai. Fu san yu pai? Fu san yu pai? Mi pai vrij ini wan broko pasi. Oké, èn dati na mi punt. Want mi feni tak' efu 90% o gebruik gi wan tra sani èn 10% nomo yu o gebruik gi a pasi, dan san mi e pai yu? Yu sabi toch? Un no e seti aan tot wetteloosheid, want we begrijp net fa un leg yu uit ba, dat eigenlijk a regering disi ben mus bieden in verontschuldigingen aan na a Nieuw Front regering van sorry, jullie hadden gelijk in 2005. Om het land te ontwikkelen moet je kostenverhogende maatregelen doorvoeren. Ja. Ala sma mus dragen wan steentje bij. Dus eigenlijk misrefi no kan taigi tak' yu no mus dragen a steentje bij. Ja. Dat Gambo, dat yu bedoel, Gambo. Ja, dat. Maar a punt na. Wat krijg ik ervoor terug? Dat, daarom meki mi no go. Wat krijg ik ervoor terug? A rij- en voertuigenbelasting. Mi sidon luku, den man taki san a si skrifi buriki no man leisi. Ma mi leki fa mi de so, dan kande mi no begrijp wan sani, na psa arki te den deskundige, a no den deskundige. Ma dati na wan tra kudde. No fergesi, yu abi wan kudde fu des. Na wan tra kudde. Ma te den deskundige e taki, dan mi arki. Mi leisi kranti, mi si taki ei. Dus den man no ben bereken ini a wet fa skowtu o go om nanga a sanctie. Yere dyaso. Want yu taki wan sani over regel. Èn regel mus de. So ma yere. San mi no man ferstan. Den man si na overnight tok, mindri neti. Bribrap. Bribrap, swabi trowe, brokobana. Ala sani ete. Yu e ferstan, want dan yu e kon nanga wan sani. Dus na leki fa den man e taki, witte jongens in korte broeken, taki den organieke wetten, den sortu finifini steek pe yu mus go fu sluit a sani. Dus na den man san e go om taki a moni mus pai. Èn dan na tapu skreki yu a volk. Tapu skreki. Ma dan, Masra Gambo, mi o taigi yu wan sani. Kijkers, san na yuru, luku a yuru now. Skrifi en. Skrifi a aflevering di, skrifi san mi o taigi yu dya. Gambo srefi, mi o taigi yu wan sani, Gambo. Mi e wroko nanga skinfiri, èn te mi si wan sani tapu afstand mi e bigin taigi yu. Ini a heri rij- en voertuigenbelasting disi, no skreki efu dadelijk yu yere moni lasi. Skrifi, bigin skrifi, skrifi en poti direct. Skrifi en, nee, skrifi en, mi taigi yu, skrifi en. Mi e skrifi. Mi taigi un san ede. Omdat den kantoren no de berekend, no de voorbereid erop. Wan pikin pisi organisatiestructuur ben mus de. Yu sabi san ede Anton de Kom ben taki en? Als er één ding is dat ik heb geleerd in den vreemde, dan is het organisatie. Organisatie. Èn dati den man no seti. Den sma e go pai, Masra Gambo. Lelydorp, wan frow go pai. Dan a sma pai, dan a sma bel mi. Meneer, kan je je voorstellen, ik kan geen sticker krijgen. Ma yu pai. Ma dan a frow mus kon tan Nieuwe Haven dya, kon teki en sticker. Ma dan yu sabi pe, ini a ruimte dati. Wan gap e kon. Hé, daar zeg je wat. En de gelegenheid maakt de dief. En dit is een te grote gelegenheid. We praten over bedragen van meer dan 800, 900 SRD. Rijen van meer dan 500 mensen. Teri a bedrag dati. Mensen, un no fergiti taki mi taigi yu. Sranan san e psa, mi e bigin taigi yu san kan psa. Nee, mi dati skrifi kba. Skrifi en toch? Oké. Iya, mi skrifi. Want a de best mogelijk. Dus dat ding is corruptiegevoelig. Is corruptie faciliterend. Ja. Yu nodig corruptie, corruptie, hallo, kan je even langskomen? Dus winsi corruptie ben taki mi e rust. Yu e wisi en. Kari yu e kari corruptie. San ede, door simpele geen goede voorbereiding te maken. En den sani disi, ma yu sabi san e psa dya ini a kondre. Den a regering, nanga den man, a paarse bedrog kon taki en so. Den man san e bereken taki a un wan luku televisie dya ini Sranan. Dus dorosei kondre no e luku televisie. Dus nownow we maken ons internationaal belachelijk. Onsterfelijk belachelijk. Onsterfelijk belachelijk. Yu e ferstan, en den consequenties san yu e kisi na rij- en voertuigen, government teken nanga den sani dati. Dan go na wenkri no. Yepi mi. En dati na san, Masra Gambo. Omeni man e bereken, ya, mi no e rij wagi, mi no o firi en. Wel, ala sani san e beweeg nanga wagi o kren prijs. Iya toch. Alles gaat doorberekend worden. Alles gaat doorberekend worden. En doordat a sani dati o gebeur, meki tyintyin ala den prijs o stijgen. En mi e taki en baka, a no taki mi e roep yu op taki yu no mus abi wan bijdrage, ma yu mag aksi leki burger pe mi moni o go. En daarom meki a vraag ben stel, pe a moni de. Pe a moni de. Want un sabi pe a e go. Den man e piki, no? Dus den gi antwoord, ma densrefi no e bribi densrefi. Den no e bribi. Na soso lei. Ai, gewoon den lei, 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 lei. Dus in feite, yu kan gi den man, ala den man disi a vers fu lei, bedrigi, laster, dan un teki den vers, want na dati na a libi fu den man disi. Ma Masra Gambo, yu sabi taki efu Hilmor of Gilmore fa a man ben nen ben de ini het buitenland, den man ben puru en kba leki minister. Wan man san den man kisi so openlijk ini wan lei. No, a no puru leki minister. Den ben sroto en. Den ben sroto en werkelijk. Den ben sroto en. Maar je weet, Suriname onder door de bank, dan gaat alles ook door de bank. Ma yu mus arki fu san ede meki a sani disi kan ini Sranan. Yu yere fu a vierhoek van het kwaad. Taki nanga mi. A vierhoek van het kwaad. Mi o kari den edeman gi yu. Masra Misiti kba. A man dati nanga 26 plus fu en, a man dati e verdedig a paarse bedrog. Ai, want werkelijk laatst yu si wan foto ini a kranti nanga ala den leden di stem poti a wet, hè? Iya, ala den man dati. En mensen, mi o taigi yu, dati yu miti nanga den sma disi na strati, yu mag aksi en, na yu na burger, yu mag aksi en. Waarom heeft u dat besluit genomen namens mij? En natuurlijk niet iedereen kan je vragen, want je hebt mevrouw Ilahi Baks met 89 stemmen. Dus na wan schuifkaas. Yu no kan neem en kwalijk. Na schuifkaas. Maar den sma di na den stemmentrekkers dape. Yu abi a recht te yu miti nanga meneer Bouva fu aksi en, maar meneer Bouva, waarom heeft u gekozen om mij die rij- en voertuigenbelasting om mij armer te maken? Ja. Tuurlijk. Yu mag aksi, yu mag confronteren. Mi no taki yu mus go iti ston en tapu, dat moet je niet doen. Nee. Sabi toch? Maar je mag hem wel vragen, ja. En Masra Misiti kba, oom Hans Breeveld ben seni tu tekst gi yu. En toch yu e go baka in de fout fu go teki a 26 plus nanga yu mee fu verdedig a paarse bedrog. Masra Abdul, sabi a man dati toch? Er komt geen devaluatie. Nee, er komt geen devaluatie. Er is 6% groei. Ja. Yu e ferstan? Dan èn a man dati e verdedig a financieel beleid, a financieel wan beleid. A man e verdedig en. Dan yu a tante Jenny baka e kapadu a assemblee. Yu sabi san a kapadu tok? Ai, ai, tapu poti hori de. Tapu poti. No wan man e seki. No wan man e seki. Na dati. Dan yu abi a vierde kwaad, dati a tu man e behels en, yere. Wakti, a libi door de bank nanga Hufi van der Leen. Zuiver. Den tu man dati. Dati na den fo-uku fu a sani. A den fo-uku dati. The four corners of evil. Moi so. Moi, dati den man Guyana ferstan. Den man srefi ferstan. So, dus den man dati e sorgu tak' a ogri e firi ook te, dan meki yu e si san e psa ini a kondre, criminaliteit leki wan meter. En daarom a de prenspari fu meki a volk sabi dati yu o bepaal. Yu o de ini a hok, yu o straf den man af, omdat namens yu den man e teki den besluit. A no e meki uit winsi pe yu stem vorige leisi, ma yu sabi now nanga yu krinkrin ferstan. Leki fa papa Towtyi ben singi en, yu na wan bigi bigi man ini wan bigi bigi grontapu, ma nanga yu krinkrin ferstan den no man kon. Dus volgens mij, als je oud genoeg bent om te weten wat je hier ziet, is een één met drie nullen. Voor zij die het niet kennen, laat me het zo aan je wijzen. Dit is de reden waarom er straks een nieuwe governor zal zijn. Suma, Masra Trici. Masra Trici. Disi na a reden. En dus, mi luku en bun, na wan 1000, wan biljet fu 1000. Dati na a ten fu monetaire financiering. En a moment san un go over tot a sem sani, na a sem 1000 disi un o si dadelijk. En a moro bigi wan ben abi wan bruin kleur, a ben abi wan uil na en tapu, a ben skrifi 25. En dati na a reden san ede meki meneer Glenn Gersie ben kmopo dape. Ya. Dus yu leki Srananman, yu si a kino disi kba, a no wan nyun kino. Nee. Yu sabi, den sma sabi a kino disi. Den sma sabi a kino. En winsi yu no ben gebore te, ma yu kon miti. Yu mus si a kino. Na geschiedenis. Den sma leg yu a kino uit. Dus dan yu e ferstan, arkiman, lukuman, wi e gwe pikin moro fara. Dan yu e luku, en door den sani disi, dan yu e kisi a libi onder aanvoering fu Hufi van der Leen. Dan luku fa den e rigeri, e scatter a moni. Son bigi koniman, na den bigi fufuruman. Te den abi yu fanowdu, den tongo srapu leki owru. Ala sani di den pramisi, na fu hori yu so switi. Te den bow den bigi oso, yu e tan den nyun kamra oso. Te den bow den bigi. Son bigi koniman, na den bigi fufuruman. Te den abi yu fanowdu, den tongo srapu leki owru. Ala sani di den pramisi, na fu hori yu so switi. Te den bow den bigi oso, yu e tan den nyun kamra oso. Te den bow den bigi. Dan leki fa yu e taki. Na sem man san ben taigi un tak' a moni verdamp. Ma un no fergiti, un no fergiti, daarom meki a ten disi pe wi e libi taki en moi. Winsi yu no ben de a libi ete, efu yu kon now, wi e libi ini wan digitale tijd pe yu kan feni ala sani terug. Naslagwerk. Naslagwerk, go onderzoek. Want luku suma yu e si dape. Suma yu e si dape, Gambo? Lodi tok, a Lodi e waka dape tok. Fa a waka nanga p'pa dati? Na sem man di na directeur fu STVS. Tide na a dei. Tide na a dei. Sranan san e psa, na sem man di de na STVS now de. E waka ini a protestmars dape. Na en ya a man nanga okselmow nanga weti pet. Ma dan now a man e len bowli seri. Now a man e kon leg uit tak' den sma no mu waka go protesteer na DNA. Den mu waka go na regeringsgebouw. Ma pe a lowpu disi ben waka go dan? A no DNA. Kon luku a einde fu a lowpu, pe a lowpu waka go. O, yu si san mi e bedoel. Iya. Dus so, dus a man sa e hori a spotu. Libi, libi bedrigi. Bedrigi. Gewoon yu e kisi a volk tak', ma den man e fergiti, wi e libi ini wan digitale tijd. Alles is terug te tracen. Daarom mi e taigi yu, leki volk san e luku, yu o abi a moment dadelijk te yu hori a pen of a potlood ini yu anu, yu tnapu ini a pikin faki. Dan yu e strafu den, want na yu wan kan du en. Èn na den man taki, a tori san yu e taki. Den man taki efu yu mati kori yu, yu flaw. Ma efu yu kori yusrefi, yu dede. Dus un sabi san Masra Cedric e taki. Be aware. Sabi yu sani. Ma wi e go na wan tra pisi tori, want wi á lobi pramisi, pramisi ete. Yu sabi indertijd un ben pramisi tak' 18.000 oso ben o bow tok. Ya, wan fabriek bo kon di bo meki den oso toch. Ya, a no tofi wi o meki, na oso. A tron lonka volgens mij. A tron lonka. A tron lonka. Wan tofi na bunkopu wan. Lonka moro dori. Iya. Yu no yere tak' laatst na a dag van de beschieting. Dag van de beschieting, ya. Nee, nee, un mus de formeel, omdat san na san, luku te a jeugd san e volg nownow de. Yu leri san na wan revolutie. Wan revolutie na wan plotseling proces pe veranderingen e kon ini a economisch, a bestuurlijke, sociaal, a sociale, maatschappelijke. Ma disi no ben de wan revolutie, a ben de wan beschieting. Dag van de beschieting. Dag van de beschieting. En a dei fu a ondergang disi fu Sranan luidde in. Want un si now, baka yari di a leider fu a beschieting kon aan de macht, dan un kon si taki a heri huisjefabriek di no bo meki tofi, dan a president kon erachter dati, yu sabi te yu du wan sani wan pisi, dan yu si tak' a no e go toch. A no e wroko. Dan yu taki, zeker, san mi no denki mi o du wan sani disi moro. Mi o libi en. Dus dan a man kon tot a besluit. De president is eindelijk tot de ontdekking gekomen dat het bouwen van huizen geen taak is voor de staat, maar voor particulieren om zich mee bezig te houden. Maar dan mi was, maar dan, de particulieren bouw den oso na a tofi shop of fa sani nen, na a huizenfabriek, den man o drai. Ma nanga yu no man go yuru wan fu den oso dati of bai wan fu den oso dati. Yu e pai te yu kon, wan leisi wan skowtuman ben e hori mi. Dan fa mi e de wiri tranga toch. Dan a man taki efu yu no man taki de waarheid, mi e fon yu te yu wiri kon grati. Dus na san dati o psa nanga yu, yu e pai te yu wiri kon grati. Dus yu mus begrijp so miti, want luku san e psa na Annaslust 2 dape. Den man de pai a paiman dape, a no e boi. Ya man, dus daarom, en daarom meki Enver ben taki a sani lasi. En a sani ben tyari wan heri dyugudyugu, ma en no boi baleti, Enver orde baleti, a man taki a sani. A no omdat mi e losi a fu wan oso, dan mi e si tak' a no e go, dan mi no mag taki en moro. Fu san ede dan? En dan yu e luku nanga omeni fanfare fa a heerschap disi ben feni taki fu kon kisi yu fu a oso ben o bow, disi dati, nownow un du losi en nyan, ma a heri fabriek dape. Dan un luku fa den man ben kon nanga ala sortu sani, e trowe biri, e hori mma fu a doti a spotu. Den man drungu a heri gron. Den man drungu a gron. Dan un teki wan e luku. En hier staat de fabriek, die de komende dagen, weken, maanden en jaren huizen in snel tempo gaat produceren voor ons, voor ons volk, zodat ieder gezin binnen niet al te lange tijd voorzien zal zijn van een eigen huis. Deze toekomst is nu in zicht. Deze toekomst is nu binnen handbereik. Met deze geweldige mogelijkheid van het bouwen van circa 3000 woningen per jaar hebben wij deze bijzondere mijlpaal voor ons volk vandaag bereikt. Ma dan mi fersteri, Gambo. Nanga san? Yu e go na Rusland dadelijk toch? Go du san? Taki nanga mi. Ondankbaar, yongu. Den man seti a sani taki now yu kan frei go na Rusland zonder visum. Ma yere dya, arki bun. Efu a kino wan people o meki now, yu sabi san a man bo taki? Laten we naar Rusland gaan. Rusland. Ma san wi o go du, ma yere dya. Yu e taki Russisch. Di yu e seni mi go, yu e taki Russisch. Mi sabi wan wortu nomo, nyet. Nyet of wodka. Wodka. Anyhow, luku dya, Sranan no abi no wan bilaterale samenwerking nanga Rusland. Te den artiest fu Sranan abi succes, pe den man e go singi den poku? Nederland. Te Dan Maru abi succes, pe a man e go? Nederland, België. Ya toch? Kenny B abi succes, Parijs, Nederland, België, Parijs. Dus sowieso na a Westblok fu Europa. Wat hebben we te zoeken in die Oostblok van Rusland? Wat hebben we daar te zoeken? Ma wakti, luku suma de leti a un sei, un buurman. A no Fransman. Oh, so, ma yu sabi tak' in de tijd un ben yere kba tak' wan ambassadegebouw ben bai. Èn Masra Santokhi ben stel a vraag, mevrouw Matura ook tu ben aksi. Fa waka, pe a moni de, wi yere pe a moni de, san gebeur? En den man poti a lijkhuis yara, a heri documentatie. Diep leedwezen. Diep leedwezen. Want dan yu e ferstan dati yu no abi no wan banti, dan yu e sorgu tak' unu no mus abi, yu sabi omeni Srananman e tan na Holland, nanga België, nanga Amerikan. Èn dati na sani fu a diaspora. Kande a wortu diaspora moeilijk, wi o taki en. Den sma fu unu ini a opsi. Want na wan opsi den go suku, leki fa Kenny B ben singi en. Sranan mi no gwe. Na wan optie mi go suku, na wan optie. Dus sma san de dape ini a optie, san e volg a programma. Si fa a kondre e go om nanga den relaties di un juist un mus abi nanga Nederland. Den man feni tak' den wani abi den relatie nanga Rusland. Want so bun, unu nanga un famiri na Holland no mus de bun. Un pori. Un pori. Na splijtzwam toch. Dus dan yu o tyari un go fu sma kon mangel unu. Want mi no e ferstan san a man e taki, mi abi taalbarrière. Mi no man pai hotel te mi go dape. Yu sabi toch. Èn dan mi e opo mi kondre helemaal gi wan man san mi no sabi. Nee, ma yu sabi san na sani. Dape na roebel toch. A gersi a sortu sani. A gersi a disi. A gersi a disi. Kari disi na roebel. Na Surinaamse roebel. Kon bigin hori a roebel. Ya, bigin hori. Te moeilijk ten. Moeilijk ten. Yu begrijp toch. So. Kande den nul kon baka, yu weet maar nooit. Yu weet maar nooit. Dus dan yu e ferstan tak' a kleine pollepel poti baya. Mi e sari yara. Want dan Masra Chan aksi en taki, sanede yu no hori a sani tapu den man di abi diplomatiek paspoort nanga den sani dati, meki un luku san e psa moro fara. Leki yu go so dipi. Iya toch, want dan yu e opo a doro helemaal toch. Iya. Ma yu sabi suma nanga suma o kon dya. Dati mi e bedoel toch, yu no sabi suma nanga suma e kon. Nee. En dan yu bescherm yu gemeenschap. Iya toch. Want efu kaba dadelijk a Russische were de wereld. Mi no e taki onderwereld. A were de wereld. Kon doro dya. Dati na probleem baka. Den deurwaarders. Den man, den deurwaarder nanga gon. Dadelijk den man dati doro. Yu e ferstan. Ma arkiman, luku man, wi e gwe moro fara, want wi o taki VHP tori nownow. Yu sabi VHP, den man de tegen a rij- en voertuigenbelasting. Dati na 100%. Yu sabi toch. San yu mus du, go luku pe den hei salaris di yu e pai man zomaar nanga den sani. Ya, yu bigin scheren ini a begroting. Yu no kwesi a volk uit. Un de wel van mening leki VHP dati a bevolking mus abi wan bijdrage. Logisch, yu abi kostenverhogende maatregelen dati o kon. Maar efu yu no go knippen eerst ini yu begroting, efu yu no go bezuinig, efu yu e vervoer wan verkwistend beleid pe ala dei na feestdei. Showproject. Showproject. Yu e tyari Buju Banton of disco. Want mi no e begrijp wan sani. A kondre no abi moni, ma NDP abi moni wel. A sani na a vreemd no. Na a srefi fraga tori fu a 10%. Na 10% fraga tori. Na a srefi tori. Dus dan yu e begrijp, arkiman, luku man, yu e ferstan tak' a sani disi no kan go doro. Dus eigenlijk na a tori fu Banansi nanga Makuba. Yu sabi tranga ten toch, dan Banansi ben abi dri bana. Dan Kaos a taigi Makuba tak' Makuba, luku a dri bana nomo wi abi. Dus dan Makuba nanga den tu pikin mus nyan. Dan, ma dan den luku en, den taki, dan Banansi taki un no abi fu gi mi. Dan sidon ore bere. Yu ferstan, te ala sma bigin gi en. Ala sma gi en wan afu, te fu kaba nyan moro ala man. We na doro dati e teki unu. Want unu di abi weinig kba, dan a geri leki un mus gi a regering fu nyan ala. Ma yu no yere a laste. Fa a waka. Dati bigi, bigi migratie. Mi yere tak' 160.000 VHP'ers abra go na NDP. Pe den dati kmoto? Saramaka, volgens mi Saramaka leigi now. Saramaka no abi sma. O, mi si wan lo man tapu a berm. Zuiver den man. A den man dati, den 160.000. Ya man, na den man, mi yere VHP leigi. VHP drei. Den drei helemaal tapu a Saramaka, want san mi yere den man gwe. Den man ben de na SRS leg uit tak' ya. Maar even voor alle duidelijkheid. Ya, meki un ferstan. Leki VHP'er, nieuw lid van de partij. Mi si fa a sani e go. We wensen iedereen die de stap genomen heeft om naar de NDP toe te gaan, succes. Weet je waarom? Politiek is belangenbehartiging. Den sma abi wan belang fu behartiging. Yu si den sidon dape. Den sidon wakti gronpapira. A ya, mi yere. Ma yere no. 2010 den no kisi en. 2015 den no kisi en. Ma dan fa a waka? Dus den abi bribi toch, geloof, hoop en liefde. En natuurlijk VHP e wens den succes, sanede, omdat efu yu go behartig wan belang, a no e meki uit suma mus behartig en gi. Efu na NDP o seti en gi. Un hoop tak' yu feni a gron, want efu yu feni a gron now, dan te VHP kon, dan yu o man bow, want dan a koers o de moro bun. Ma winsi yu feni a gron now, yu sabi tak' nanga rente di Gambo Bokar net gi yu dya, yu e frede fu go a bangi. Ma yu sabi toch, yu sabi fa un de kba, we wensen de mensen succes. Un no kan kon kisi atibron nanga den. Nee, fu sanede dan? Nee, maar het is die mensen hun keus, man. Ya, na den keus, ma wan sani mi wani taki. Yu mus ferstan wan sani bun, tak' te yu gwe ini a oti. So. En dati na a sani. Omdat mi e taigi Masra Gambo, mi abi a vertrouwen ini a Sranan volk tak' te a moment doro, ook tu den 150.000 disi di kmoto fu Saramaka yere, di go na NDP. Mi sabi tak' te den de ini a faki. Brada, mi no abi fu taigi u, un sabi kba. Daarom mi sabi san un e du, èn mi abi respeki gi unu, ma mi e taigi u, un go seti un belang, ma te yu de ini a fati, yu wan de ini a fati, dan yu sabi san yu e du. Ma dan wi o sluit now, arkiman, lukuman, dan san prenspari nownow, want san o psa Brownsweg. Yu sabi toch, wan bigi kernvergadering o hori na Brownsweg, na dyugudyugu tapu dyugudyugu. VHP. Iya. A oranje trein e go ala sei, dus volgens mi a orange trein ala sei e go. Winsi rail no de, a trein e doro. A e psa, a e doro. Èn dape a boskopu fu howpu. Èn nanga koni VHP yu e leri fu meki yu moni. Èn dape den man abi kunde, sabi ala sani. Èn kennis den man abi. Ma meneer Tijd doro kba, meneer Tijd, wees welkom, dan mi e bari un odi. Ma tide freida, dan mi o seni wantu sma gwe na dungru kamra. Ya, dan wi e seni Woefi van der Leen, kan kari kon gi mi. Woefi van der Leen. Suma e go moro? Dus, we, bijna mi no wani seni, libi den man. Yu sabi san ede, yu seni den go omeni leisi kba. A kamra no e yepi den. Mi o taki even nanga volk. So. Yu sabi san ede? Yu mus de na, yu kan de winsi pe. Luku fu yusrefi pe yu tnapu tide aan de dag. Luku a partij tapu san yu poti yu sten èn luku efu yu de van mening tak' den man e behartig a belang gi yu. Leki fa a mus du. Yu mus sabi tak' a yu sten kan poti den, yu sten kan puru den. Dus yu mus bigin abi now ini yu ede tak' yu no mus meki no wan sma kon gi yu siksi fu neigi ini a ten san yu kon dya. Yu abi wan belang fu behartig, yu mus behartig yu belang. Efu na pakket den prati, teki. Efu na gron den prati, teki. Efu na, winsi na wan sociale zaken baso kaart, teki. Yu sabi san ede? A yu belastingmoni pai fu en, yu a recht na en tapu. Ma no meki no wan sma no kisi yu hori yu o kon ini wan kwinsi fu geestelijk yu go poti a sten baka gi den. Omdat a yu wan o de ini a oti. Èn yu wan sabi san bun gi yusrefi. No meki no wan man kon gi yu siksi fu neigi. Dus dati wani taki efu yu mati kori, yu flaw, ma efu yu kori yusrefi, yu dede. So, we arkiman, lukuman, dan mi e sluit aan gelijk nanga brada Cedric dya pe mi e taki: Limboliseer niet, dotsoneer niet. Want dati, efu yu du dati, kiri yusrefi. Èn tru syani na gron. Maak je economisch weerbaar. Benut elke vierkante meter op je perceel. Meki muiti, maak je economisch weerbaar. Èn yu mus sabi wan sani, laat je niet bouteriseren. Èn mi nen na Masra Dignity Gambo. Ya, èn mi ben de Cedric van Samson, èn mi e taigi un, un tan na ai. Un taki grantangi, dan un de te munde baka, wan heri weekend go denki a doro.